Hello, welcome to my vlog. Kwbangma salni pore tini ani vlog phai tongo. So ang belai ni kisa excitement wngjak. Tang hinkhe aswk kwbangma salni pore ang jora mankha vlog khainani bagwi, wngya khe tang ekdom busy busy wngwi tongmani yang yang thangmani bagwi. Naithok dino digra ri rikha, ikoro yango khunta dumui ri rikha. Satung bo chrang chrang tungsuka. Tak koita tongkha naigena. 7:54, 7:54 tamwi tongo, ata tamya kota mami rok to songbai kya. Hwnkhe tini kaisa jaga bo thana tongo. Hello, welcome to my vlog. Kwbangma salni pore tini ani vlog phai tongo. So ang belai ni kisa excitement wngjak. Tang hinkhe aswk kwbangma salni pore ang jora mankha vlog khainani bagwi, wngya khe tang ekdom busy busy wngwi tongmani yang yang thangmani bagwi. Hwnkhe tabuk ang chini naithok tino digra ri kai phaikha. Mamui rok to songbaikha already, hwnkhe tabuk nogo thangkha hwnkhe mai chaui akui phaphat twi tukui kaisa jaga thangnani tongo. Ang tini bo jaga thana nai nai tongdi, kaisa secret mission o thana nai tongo ang tini. So ang belai no excitement and kisa nervousness bo tongo. Obviously wngnai first time kun jaga o kaisa ang waisa kun jaga o thangya ko, a jaga o thanani bagwi hwnkha hwnkhe kisa nervousness tongo no. So nai tongdi norok saimanai ani logi tongkha hwnkhe first to last nai tongdi video norok saimanai ang tini bo jaga o thanai. So aswkno. Thana hwnkhe tamswk ba aswk lerang. Tini kisa dati pai hinwi tongmale tini se tebo lersu. Tak thangsinai hinkhe. Belai mar wngkha tini bagwi. So tok thalaisinai. Kiton ba kese kese wngkha le. Finally, a jaga sapaikha, chwng bo jaga thangnai tini norok nuknai. Tini khe puri torkari bai start khainai, puri torkari bai. Tini tang tang wngkha. So finally tabuk khe bazar thang phaikha, means bazar o ya, ani je samung nangma jaga o thangwi phaikha. Aswk khe lengkha tini, o ma xerox kaisa nango hwnma se duita nangpho, kaisa kaisa mane a duita no no duita part khaijaknai ta. O jaga o kaisa tei kaisa o kaisa photo twi copy nango. O ma chakri nana bo antojoi kok ya. इतना आसान नहीं है कोई भी जॉब लेना, बहुत मेहनत करना पड़ता है। Tamoni sanani je process cholima jaga o nijino bahai khe a jaga ni tamoni complete khainani abo teibo mar difficult kok, so nobar bo mar khe phai tong sukha. Tini thangmani jaga to norokno bisingo to phunukmaliya tang himasle tini ang chini police station o thangwi phaimani tang hinkhe miya o ano suddenly di borok thanani hoite police station ni hoite call khai horo khwna phungni 10ta o nwng phaidi nini police verification cholinai hinwi sao hinkhe tini 10ta o nongkhorna hwnmanse kisa late to wngwi thangkha haiphano ang bawi baksa se thango hinkhe ani friend Priti bai malaikha bazar o xerox rok khailaikha kholaikha mane kwbangma samung wngkha ta haiphano teisa dati wngna tongmani kisa late wng thangkha tabuk 1ta ni bara baji tongo. Satung bo tungmani. Haiphano rosakha. Tang hinkha hwnkhe mane kwbangma samungo no chwng kwtal kwtal samung khlaikha hwnkhe swrwngmung teibo kwtal kwtal mano aboni bagwi belai tongthogo. Tabuk nogo thangwi mai chawi twi tukui grum kisa swrapsa ma thugranai so aswkno. Tabuk ang twi bachawi relax wngwi phaikha chini ko naithok tino. Nainani bagwi tamo wngwi tongkha, bo ada da chai tongkha, chaya da wngwi tongkha, hwnkhe ang norokno tei kisa details khe sai khna rwsiwano ang tini bo jaga thangkha. Tini ang thangkha chini police station o. Miya diboro ano suddenly borok call khaikha, call khai sao je khwna phungni 10ta o nwng nini document rok tuphaine phaidi hinwi police verification khainani hinwi sao, hwnkhe aboni bagwi thangkha tini, thangwi xerox rok kwbangma xerox, mane chwng khe khwnabo ek copy se xerox nango hinwi, but aro thangwi saimankha dui copy xerox ma rwnai phu. Dui copy xerox no alada alada khe ma rwnai, haikhe photo dui copy nango hinwi sao hwnkhe. Abo jotono complete khainai rwui akwini signature rok rwui akwi kai phaibaikha, jotono complete khai kai phaikha hwnkhe ang sana muchungo tei jara bad baki rokni bumung phaiya ko tongkho, abo phaiyano datino. O miya uskango mane 16 February o, 16 February o phaimani abo hwnkhe only 77 jonani se bumung phaikho list ta. Hwnkhe omoni pore bo process cholwi tongo, abo next next khe phainai ta norok ta wanadi jotono, jotoni no phainai aswk kunu wanna kwrwi. Hwnkhe tabuk chini wng paikha hwnkhe nokni bo phainai, abo sure guarantee kunu norokni khe phaiya wngglak amtwi hai bwkha ta wansukdi norokni bo phainai. Hwnkhe ang norokno jotono no kaisa kok kwcharna muchungo. Norokni phone phaiyajak, norokni list phaiyajak porjonto norok please norokni phone bai hachal khe ta tongdi, gana twi tongdi. Tei jodi no kebo naro network rok maya wngwi phano mano hwnkhe please norokni phone no network mama jaga tondi. Tang hinkhe jephru phano suddenly call khaimano, borok call khaimani atomsa atom atom mangno call khaio, kebono kuno time table rijak kwrwi. Please jeboni bumung phaiyako norok please norokni phone no logi twi tondi and ang bo ani phone no logi ma twi tonnai tang hinkhe by chance wngwi mano ani kunu document rok mistake wngkha khe borok ano call khaiphinai phone number rikhe phaikha, aboni bagwi norok phone no kisa logi twi tonbaidi. So norok jodi no ani video no chajak tongkha khe please like khaidi, share khaidi and subscribe khaidi. So jotono no belai belai khe hambai ani video naimani bagwi and tata.